Peteĩ rory che añuã che pojopy ndéve g̃uarã che pehẽnguekuéra. Mba'éicha joitéva hína. Heta tormenta vai jahasa estos días jahávo ñane familiakuéra, ñane amigo, ñane vecinokuéra apytégui ko ko peste vaiete oúva, ko mba'asy vaiete hetápema ogueraha ñandehegui. Sin embargo pe hatãve jave pe tormenta ko'ág̃a ñakonsiderataháicha ha'ese ndéve que Jesús oĩha ñandeke. Ko capítulo 8, los versículos 22 y 23 omombe'u ñandéve la Jesús ojokóramo guare la yvytu ratã. He'i ñandéve péicha, Peteĩ jey Jesús oike hemimbo'ekuéra ndive peteĩ kanóape ha he'i chupekuéra, Jahasa yguasu mboypýri ha oho hikuái. Ha ohasa aja hikuái Jesús oke. Upe jave oñepyrũ oipeju yvytu neratãva pe yguasu ári. Pe kanóa oñepyrũ henyhẽ ýgui ha oñapymíta katuete, oñapymíta katuete. Ko'ápe los discípulos iñe'ẽrendu la Jesúspe ha odesidi hikuái oavansa la Jesús he'i haguéicha chupekuéra. Ojupimieve hikuái oñepyrũ la iviáhe Jesús ja ohóma oheka algún lugar más tranquilo, oñemyakãngyta upépe ha oñepyrũ oñeno ha enseguida voi oke porque heta mba'apo upe árape ha ikane'õ ha'e. Ha'éko ñandeichaite avei va'ekue ko yvy ape ári oĩramo g̃uarã. Sin embargo, ha'e con toda tranquilidad oke. Ha he'i ñandéve que en un trayecto del viaje oñepyrũ la yvytu hatã ha pe yvytu hatã omopu'ã la y, la ola ha oñepyrũ oike la barco ryepýpe. Ha ko'ág̃a oñepyrũ ha'ekuéra oguenohẽ la y péro ndogueropu'akái hikuái, ojedesesperámaramo hikuái oho la Jesús rendápe, Jesús oke oho. Ha ñandéko a veces péicha jajetopa la ñande rekove, jaatravesa algún y hypy, y opu'ã la hi'óla yvate ha a veces ñaimo'ã la Jesús oke ñandehegui porque ha'e ndojepy'apýivaicha ñande ñanderehe. Péro la nde ha che ñaneñe'ẽndúvo la Jesúspe ha ñañepyrũ ñaavansa la dirección ha'e ome'ẽhápe ñandéve, ñande pe tapeku'áre ikatúta jareko la yvytu hatã ha ikatúta jareko avei la y ojupikuaái la ñane kanóape. Péro la Jesús oĩ aja la ñane kanóape, la ñande rekovépe ñanendie, péa núnka ndoy'upamo'ãi. Che angirũ nemandu'ákena, la Jesúspe ñande ñainvitáramo, ha'e a vése ikatu oguarda silénsio, ikatu okirirĩvaicha jepe hína, péro ha'e Iguálnte ne rehenói ha óra chupe opu'ãta ne pytyvõ hína. Ñahenoimíkena chupe ko árape ikatu hag̃uáicha ha'e opu'ã avei ñane pytyvõ ko ñande py'apy ha jarekóva ko'ã quebranto ñande rekovépe. Ñandejára tanderovasa ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.